5 fakta unik jalak Eropa, burung terindah dengan kicauan berisik. 1. Perilaku burung jalak Eropa sangat ulet dan energik. 2. Jalak Eropa akan berubah penampilan setiap musimnya. 3. Burung ini punya kicauan yang sangat keras dan berisik. 4. Mereka bisa memakan apa saja seperti berbagai macam serangga, buah, biji-bijian, bahkan memakan makanan sisa dari manusia. 5. Saat memasuki musim kawin, umumnya jalak Eropa menyendiri atau berpasangan. Mau request fakta apa lagi nih yang ingin diketahui silahkan komen di video.